Массо а къаьмнийн а шай-шай цхьацца лазамаш а бу, Ӏовжамаш а бу, баланаш а бу. Вай къоман юкъахь, вай дайшкахь, я церан дайшкахь, я церан дайшкахь хилла а доцуш, лелла а доцуш, хезна а доцуш долу хӀуманаш дуьйла а делла, хаза а хезна, ган а го-кх, хӀун ду аьлча, доьзалхо ден а, ненан а дахарехь долу хӀума галдолий, шайтӀа юкъа а долий. Уьш вовшах къаьстар хӀумах бахьана хоьттича, доьзалхо къуьйсуш. Оцу доьзалхонна тӀехь шайн оьгӀазло, вовшийн йолу оьгӀазло, вовшийн болу цатам цу тӀехь чекхбаккха гӀерташ. Иштта белхаш хуьлу, вай дайшкахь хилла бац уьш, лелийна а бац. Да, нана, доьзал болабелча, шений-шений хетарг, шений-шений луург охьа а дуьллий, да волчу агӀор, нана йолчу агӀор, массо а орцах волий, и доьзал ийман чохь кхио гӀерташ, къахьегарехь шайн дахар охьадуьллуш хилла цара. Цундела халкъ юкъахь беркат а хилла, гӀиллакх а хилла, оьздангалла а хилла, собар а хилла, массо а хастаме хилла долу гӀиллакхаш гергарлонаш хедадойтуш ца хилла, муха-муха бахьана доцуш. ТӀаккха и хаьдчи а шайн вовшах кхетар гӀиллакхехь хиларх терра, и да а, нана а, доьзал юкъахь болуш вовшах долуш хилчи а, гергарло ходуьйтуш ца хилла, вовшийн юкъаметтиг гӀиллакхехь, оьздангаллица, яхьца, юьхьца чекхйоккхуш хилла ден агӀор, ненан агӀор болчара. ХӀунда аьлча берийн дахар гал ца даккха, цунна кхетам гал ца баккха, цунна могушалла талха а ца ян, галла а ца яккха.